Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Уаха сасны даҳҭоуп Ҭырқәтәыла еиҿкаау аԥсуа культуратә хеидкылақәа рфедерациа аиҳабы Аҳмаҭ Ҳаԥаҭ. Бзиала шәаабеит. Бзиара збаша, ҭабуп. Ҭырқәтәыла инанагаз абри 1900 шықәса иаҳхаҳгаз арыцҳара ашьҭахь, ҳажәлар рҭоурых инаркьаҿны акәзаргьы ҳазааҭгылап. Аи, ҳара абри рыԥсадгьыл иқәымҵыр иҟамлаз иқәҵыз ҳуаажәлар, Ҭырқәтәыла иҟоу адиаспора убас аҳәеит, абри ахҭыс азыҳәан ахҵәара ҳҳәоит ҳара. Изҳауеит, шәаргьы ижәбоит, ажәларгьы ирдыруеит. Мҳаџьырра зҳәо дыҟоуп, геноцид зҳәо дыҟоуп, сюргюн ҳәа ҭырқә бызшәала рҳәеит, уи иқәырцаз зҳәо ыҟоуп, аха ҳа ҳабызшәала ҳа иаҵанакуа, иҵаулоуп ҳәа схәыцуеит ахҵәара. Кефкен, Синоп, Самсунгьы, Балкан ҳәа изышьҭоу аҳәынҭқаррақәагьы иакәшан инеиз ирацәоуп. Сара ҭоурыхла иҵауланы издыруеит сҳәар иашаӡам, аха ҳабдуцәа, ҳанцәа, ҳанацәа иҳарҳәоз, ҳаԥсадгьыл ахь аҭоурых, ҳахьыҟаз, ҳахьааиз, иаҳҭмырхашҭӡакәа уажәраанӡа иааргаз, иаҳзааргаз абри ҳлеишәа, ҳхьабза, ҳабызшәа даара пату ақәсҵоит. Абри уажәраанӡагьы ҳаазгазгьы сара схәыцшәа уиоуп, ақыҭақәа ҳахьчеит. Ақыҭақәа ҳара-ҳара ҳаҟан. Егьырҭ милаҭқәа иҳалаӡамызт. Абызшәа ҳхьчеит. Са издыруеит, ашкол ҳцаанӡа ара ҭырқә бызшәала ҳцәажәаӡомызт. Ҳабызшәалан ҳазлацәажәоз. Шьҭа уи сара абри ахҵәара ҳәа инакны исҳәеит, аха адиаспора аиҳабы ихьӡалагьы исҳәеит, ҳара абри ацәгьара иалхны ҳполитика амҩаԥыгара бзианы сахәаԥшӡом са. Абри адунеи амилаҭқәа изегьы еибашьит, Европа, Франциа, Германиагьы еибамшьыз, еибамхаз иҟаӡам, аха иааиуа аамҭақәа рзыҳәан уԥеиԥш, уполитика абри иқәыргылар, абзиарақәа аанагаӡом. Ари ҳамхашҭааит. Ари хҭысуп, ҭоурыхуп, егьиуп, аха изҳамхашҭуагьы есышықәса ижәдыруеит, маи 1 азы 21. Кефкен ҳцоит. 21 азы, аиу. Ҳцоит, ауаа иҳазҵаауеит ажурналистцәа, ма Анкарагьы, Москвагьы ҳанцар аполитикацәа, абри ҳҳәеит, ҳара иаҳхашҭӡом, избан акәзар, ижәдыруа, адунеи иҟоу егьырҭ милаҭқәа абрас ахҭыс иақәымшәараат азыҳәан. Имҟамлараат абрас ацәгьара адунеи. Ҳа Ҭырқәтәыла ҳаннеи, са схы иҭоу акы ҭоурыхуп, убри хәыҷыкгьы сыччозшәа сҳәеит, аха аҭырқәцәагьы егьырҭ милаҭ ҳаигәлацәами, ҳара ҳтәқәа ианнеиз, са исымоуп уажәы асамовар, абри ачаи злаҵарԥсуа, абра ирыманы инеиз сабдуцәа. Ҳтәқәа акыр анырфа рашьҭахь чаи бзиа ҳфоит, ижәдыруеит, есқьын уажәгьы чаи мышкы 20, 30-анӡа стаканла чаи ҳажәуеит. Ачаи аҵаԥсаны ианҳажәуаз, ани аҭырқә иџьеишьон. Чаи закәу изрыздырӡомызт уи аан ақыҭақәа. Ақалақьқәа иҟазарын, аха ақыҭақәа ирыздырӡомызт чаи. Хәыҷык ҳара ҳрыцҳаршьаны абас рҳәон, абарҭ рыԥсадгьыл иқәҵаны иааин, шьҭа ирфауа ахш рымаӡам, ахәшь рымам ҳәа, ани ҳаскьын идыршьны ирыжәуеит ҳәа, хәыҷык иџьаршьаны дынаҳзааргон. Хш ҳзааргон, ма егьаҳзааргон. Уажәыла исҳәап, Ҭырқәтәыла иҟоу ҳара ҳдиаспореи аҭырқәцәеи даара ҳаизыҟазаашьа ибзиоуп. Аиашьара ҳаҟоуп. Избан акәзар, ҳа ҳтәқәа ишыҟоу жәдыруеит. Ҳахьыҟоу. Ҭырқәтәыла ҳаҟоу, Сириа ҳаҟоу, Иорданиа ҳаҟоу, исыздырӡом, аха ажәлари ҳареи бзиа ҳаибабоит, пату ҳақәырҵоит, пату рықәҳҵоит. Аҳәынҭқарра, аполитика ҳацхраауеит. Ацәгьарақәа, агәымхарақәа ҳашьҭаӡам ҳара. Иҳалшо ала ҳахьыҟоу, ҳԥсҭазаара иахьыҟоу иаҳрыԥшӡара, иаҳрыӷәӷәара ҳашьҭоуп. Анцәа ду сиҳәеит, ишысҳәаз еиԥш, уажәынахыс адунеи амилаҭқәа аӡәгьы абра ҳара иҳахьыз имхааит. Ижәдыруеит уажәы ҳазҭагылоу аамҭа Сириа ажәлар ирыхаз. Рыԥсадгьыл рырҟәаҟәеит. Ани амшын иаанагаз ахәыҷы са зынӡак дысхашҭӡом. Избангьы сзеилкаауам иаартны. Аха иԥсадгьыл акәын, абуа иԥсҭазаара ибзианы иҟан, аха уажәы иҟоу ижәбоит. Ани хароуп, ари хароуп, уи политикоуп, даҽоуп, аха имҟалар раҳа ибзиамзи. Кыр ҵуеит Ҭырқәтәыла аԥсуа культуратә хеидкылақәа адернеққәа ҳәа ҳзышьҭоу еиҿкаауижьҭеи, уи инаҷыданы убарҭ адернеққәа зегьы еидызкыло афедерациа еиҿкаауижьҭеи. Убри шыҟалаз ҳалацәажәарц сҭахын. Ҭоуп. Ҳара адернеқь ҳамоуп, 50 шықәса аԥхьа ишьақәҳаргылаз Истамбул. Аԥхьа иахьӡын Истамбул Абхазиа культур центр ҳәа. Уажәы Абхаз культур центр ҳәа иахьӡуп. Истамбул Кавказ Абхазиа культур центр ҳәа ахьӡын, уажәы Истамбул Абхаз культур центр ҳәа ахьӡуп. Ҳара ҳкультур центрқәа, дернеққәа, ахәыҷқәа, абызцәа, акәашара, атәашьа, агылашьа, аиҳабы иԥылашьа. Иҟоуп, сара уажәы издыруеит, Истамбул акәашаҩцәа ыҟоуп, аҿар ыҟоуп, ахәыҷқәа ыҟоуп. Акәашара мацара акәӡам идҳарҵо. Аиҳабык днааир иԥылашьа, асас днааир иԥылашьа, агылашьа, ацәажәашьа. Иаҳҳәап, ачароума, аизароума, аиԥылароума, организациак аҟазар, иара иқәшәо, ишыҟаиҵо, абасагьы ҳалҵоит, илеишәа ихьабза, иааркьаҿны иаҳҳәар, илеишәа ихьабза имхашҭыр азыҳәан. Шьҭаԥха, ишысҳәаз еиԥш, 50 шықәса адернеққәа иҳаман, нас Инегөл, нас Анкарагьы хә-дернеқь ианнаҵ ашьҭахь, ижәдыруеит, Ҭырқәтәыла изакәанала хә-дернеқь ыҟазар афедерациа аиҿкаара. Аха иаха иҳамоуп ҳаԥсадгьыл, аҳәынҭқарра. Абри азха аҵара арҭеит, ишыжәдыруа еиԥш, аԥхьа Урыстәыла, абри аан ҳалагеит ҳара ҳаилацәажәара афедерациа аиҿкаара азыҳәан. Избан акәзар, ҳполитика хәыҷык чаԥсахит. Ҳәынҭқарра ҳамоуп, азхаҵара змоу, аԥеиԥш змоу аҳәынҭқарра ҳамоуп ҳәа. Ҩышықәса абри ҳаилацәажәеит, абни адыгьцәа, ҳашьцәа, даҽакыла ҳаилыркаарма, ҳрылҵны ҳцошәа иргәамԥхо акы ҟаларма ҳәа, нас ашьшьыҳәа, ашьаҿа-шьаҿала ҳрацәажәогьы уа, ҩышықәса рышьҭахь, 2010 шықәс аҿы аиҳабацәа ҳаизырган хәҩык, фҩык, ирҳәеит, ҳнапы ианырҵеит, абри амҩа шәықәлоит, ҳашьцәа иахьаазлак. Синоп дыҟоума, Самсун дыҟоума, Анкара дыҟоума, Билеџьик дыҟоума, иахьабалак, Чорум, Амасиа ҳәа, са сгәалашәоит, 15 000 километр уардынла Ҭырқәтәыла адгьыл ҳақәын. Адыгьцәа ҳрызцон, ҳашьцәа. Ҳашьцәа даҽакыла ҳаилышьымкаан, ҳполитика даҽакхеит. Кавказ ажәлар иҵегьы еидкыланы, ажәакала, рполитика узыҳәаӡом. Ани ахыԥшымра змоу, ахауиҭра змоу аҳәынҭқарра иполитика даҽоуп, егьырҭ даҽоуп. Сара хаҭала иҭабуп ҳәа расҳәоит ҳашьцәа. Иахьабалакгьы сыҟан сара. Абри 15 000 километр ҳахьцаз ақалақьқәа иҵегьы дара ркультур центрқәа ҳрызцеит. Аӡәык шәара иҟашәҵо иашаӡам, абри шәызқәу амҩа ибзиаӡам, ихәасҭоуп зҳәаз аӡәы дсымаӡеит. Ишҳаҟоуп, иаша ҟашәҵоит, аӷӷараҳәа иақәшәыргыл шәфедерациа рҳәоит. Избан акәзар, ҳаилкаауп, шәа шәполитика даҽакхеит, даҽакыла шәполитика имҩаԥыжәгароуп, даҽа цәажәарала, даҽа ажәала ишәҳәароуп шәпроблемақәа ҳәа. Шьҭа абри адернеққәагьы ишысҳәаз акультура аусқәа, алеишәа, ахьабза, ацәажәара, акәашара, аха аԥсҭазаара иара иунарбоит иарбан политикала ухо. Ажәлар, абыргцәа, ҳаиҳабцәа иҳарҳәеит абри, ҳара адернеққәа рҿы абри ишысҳәаз еиԥш рыдҳарҵоит, аха ҳаргьы политикак ҳамазароуп. Ҳхатәы аус злаҳӡбо. Абри аполитикагьы шәара афедерациа ҳәа акы еиҿышәкаа, нас ҳполитика ҳара-ҳарала имҩаԥаҳго иҟалааит ҳәа. Са гәаныла исҳәеит, ибзианы ҳцауеит. Хәыҷык изгәамԥхақәаз, изеилымкаақәаз ыҟан, издыруеит сара. Абугьы сисхароуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Избан акәзар, ҳазахымҵит, изегьы ҩнала ҭыӡрала ҳрызцандаз аамҭа ҳауны, аха ижәдыруеит, адыгьцәеи ҳареи ҳаилаԥсаны, хаԥхьаӡарала иаҳҳәар, 5 миллионк ҳаиҳауп Ҭырқәтәыла. Изегьы ҭыӡрала ҩнала узахыҵаӡом. Ателевидение ҳамам, егьи ҳамам, аха рцентрқәа ираҳҳәеит, реиҳабцәа иҳаиҳәарҳаз, аԥха ишысҳәаз аԥш, баба, шәа шәус, шәа ишәӡбароуп, шәца рҳәеит. Иаха уажәы ибзиоуп, ани аԥха ҳаналагаз ишысҳәаз аԥш, проблема цәырызгақәазгьы иҟан, аха уаҭ ашьшьыҳәа нас рҽааныркылеит, нас рцәажәашьа рыԥсахит, нас уажәы еилаҳкааит абри иашан шиҟашәҵаз ҳәа. Ҳа уи абрас ираҳҳәон. Шәаанкыл, шәымццакын, шәгәы иакәым акы аанамгааит, аҭоурых иунарбоит. Изегьы раск иашоу иашам аӡәы уаҩык система иҟанаҵаз аҭоурых иашоу иашам иара, окей, чек ҟанаҵоит. Уажәы раҳа ҳҭынчуп, раҳа ҳбзиоуп ҳәа схәыцуеит. Анцәа раҳа абзиарақәагьы, агәырӷьарақәа, аус бзиақәа еицыҟаҳҵауагьы аамҭақәа ҳаиқәшәа иҟаиҵат, ҳа адыгьцәа ишысҳәаз аԥш, ҳашьцәа роуп. Даҽа зҵаарак ҳазааҭгыларц сҭахын. Ҳҳәынҭқарра иахьа ҳаԥсадгьыли афедерациа напхгара азыжәуеит, аимадара бзиа шәыбжьоуп. Хаҭала аԥсадгьыл ахь архынҳәраз аҳәынҭқарратә еилаки шәареи еиқәшаҳаҭра шәыбжьоуп. Убри инамаданы усқәас шәызҿуи иахьа, хықәкыс ишәымои? Афедерациа ианашьақәҳаргылаз, уи аан шьҭа аԥха ҳналагаз хәыҷык апроблемақәа ҳамамзи. 2 сықәса рышьҭахь Аԥсны ҳааин абра адемографиа аиҳабыреи ҳареи ҳаидтәалан аицацхраара. Ҳаибахәыцуа, ҳгәаанагарақәа еибаҳҳәо, еиҟаҳҵо ҳәа ҳаҿын мызкы абра апрограмма. Иаҳҳәеит, Ҭырқәтәыла иҳамоуп афедерациа, Аԥсынтәыла иҳамоуп Аԥсны ахь архынҳәра. Шәааи ҳәа иҟаҳҵар ҳҭаху ҳпрограмма ҳаицәажәаны, амҩа иаҳԥшааны напы аҵаҳҵап. Культураума, архынҳәразоума, абызшәазоума, економиазоума, изегьы жәларак ирымаҭәахәу аполитикақәа изегьы иҩаны ҳнапы аҵаҳҵеит, ҳаицацхраара, аӡәаӡә иус раҳа иаҳрымариар азыҳәан. Даара аус бзиақәагьы ҳуеит ҳәа схәыцуеит. Ижәдыруеит, сынтәа Ҭырқәтәыла са исҳәап, 150 аҿар аԥсцәа рҵон ақыҭақәа. Аԥсцәа рҵон. Арҵаҩы даҟан, уажәы издыруагьы, аамҭала ашколқәа, егьиқәа ицо иааиуа иалгеит, аха иааиуа ашықәс раҳагьы иацлоит ҳәа схәыцуеит. Абри демографиеи ҳареи еиҿаҳкааз апрограммоуп. Уажәы анцәа иҳәозар абри ҩымзк-хымзкӡа аҵара иҟаз ахәыҷқәа 15-к аҟарагьы акәашаҩцәа 15-к аҟара абра Аԥсны иааҳгоит. Рыԥсадгьыл иҟазааит, рыҩзцәа, рыуацәа еибабарааит, агәыбылра роуааит ҳәа. Раҳа апрограмма бзиақәа ҳгәы иҭоуп, анцәа иҳәозар, анцәа алшарақәа ҳаиҭар ҳуаажәлар рзыҳәан. Аха адунеи аполитика ишыҟоу жәдыруеит, аекономика, акризис ду ыҟоуп адунеи. Ҳара 13 дернеқь ҳамоуп, ижәдыруеит. 13 дернеқь, 13 қалақь ҳәа ишԥхьаӡа. Абарҭқәа, адернеқьқәа иҭоу ажәларқәа ирацәаны иҳамоуп, 7000 еиҳа аԥсуаа. Адернеқьқәа рҿы иҭажәуеит. Асарсиақәа шәымоуп, дызҿу изанааҭ егьи. Егьи ижәдыруеит, Ҭырқәтәыла иҭыҵны абра иааира паспорт заур зҭаху, ихьыз, ижәларагьы иреиҭеит, нас демографиа ҳа ҳтәы ашәҟәы наршьҭуеит, иҭаҳҵаауеит абри иашоу, иакәым ҟалом ҳәа игәаҳҭоит. Ҳара уажәы ҳашьҭоуп, убрас апрограммак ҳамоуп. Хыԥхьаӡарала Ҭырқәтәыла аԥсуаа ирацәоуп, ижәдыруеит. Адернеққәа иадҳәалоу иадҳәалам, изегьы ҳауаажәлар ираҳҳәоит, шәааи, абри аҭырқә бызшәала kimlik рҳәоит, визитка ҳәа ишԥхьаӡа, ихьыз, ижәла, исаҟаноуп, шьҭа иаб ижәла, иан лыжәла, иарбан қалақь даҭыҩуа Ҭырқәтәылагьы, ҭоурыхлагьы абра иарбан ҭыԥ днеиз. Иабдуцәа ахьықәҵаз адгьыл. Иабдуцәа ахьықәҵазгьы ианны иҟаҵаны иаҳшьҭыр. Нас абра иманы данааир, абри афедерациа аиҳабы инапаҵоуп, адернеқь аиҳабы инапаҵаҵаны иааигоит, абри сара сыхьӡ абриоуп, ршаҳаҭгак аҳасабала. Абраагьы апаспорт аӡбахә сҳәаӡом, даҽакала еилыркаазар, абраагьы атәыла, Аԥсынтәыла аршаҳаҭга дҭыҩны так имазааит. Абри ишәасҳәап, са мызкы аԥхьа абра сҩызцәа сыманы сааин, рықәра сзыҟара иҟан, бизнесменцәоуп, усурҭақәа рымоуп, егьиуп, ани апаспорт анроу исхашҭӡом, абрас ирыман игәырӷьаҵәа, Аԥсны апаспорт сымоуп, саԥсыуоуп ҳәа. Ихдыррагь ҽакала иҟалоит, иаҳа игәы иахәоит. Абри имариаӡа иҟаҳҵоит, исҳәо, изегьы ари иаҳҳәап, 300 000, 500 000 ҳаҟазар, изегьы аахны ара апаспорт иуадаҩуп уи, аха аршаҳаҭга ари закәанла, макәанла иаԥырхагоу аӡам ҳәа схәыцуеит. Абри ҟаҳҵар, идырааит иара ҭоурыхла аԥсадгьыл шимоу. Аԥсынтәыла, Аԥсны ҳәа аҳәынҭқарра шимоу идырааит, егьи милаҭгьы дирбараат. Сара Аԥсынтәылагьы сҭаҩуп. Саԥсуам иҳәараат, имхашҭраат. Амилаҭ хдырра иацхраауеит. Иацхраауеит, зны-зынла иаҳауеит, ҳаргьы ҳгәы иахәоит. Саб даԥсуан зҳәогьы дыҟоуп. Иаргьы даԥсуами. Уи даҽакыла сихәаԥшуеит, исҳәаӡом, избан акәзар, ассимилиациа иахеит. Аԥсуаа ражәа иалоуп аҭоурых алу иахоуп ҳәа. Хҭыск даҽазнык иҟалар ауеит, иеиԥшу ҟалар ауеит. Иаҳҳәап, ҭоурыхла ҳгозар, 1920-тәи ашықәсқәа ҳгозар, Ҭырқәтәылеи усҟантәи СССР, РСФСР аԥхьа нас реизыҟазаашьа ашьақәыргылараҿы аԥсуаа ирылшаз рацәоуп, хаҭала Ефрем Ешба, Нестор Лакоба зҳәаз еиԥш аԥсуа ҵеицәа. Аҵыхәтәан иаҳдыруеит шықәсқәак раԥхьа Ҭырқәтәылеи Урыстәылеи реизыҟазаашьа уадаҩхеит. Убри аҭышәныртәалара аҿы наҟгьы-ааҟгьы аганқәа реизааибагараҿы ишәылшаз рацәоуп, хаҭала шәара. Убри ахҭыс шԥаҟаз, маҷк ҳалацәажәарц сҭахуп. Ижәдыруеит, ҵыԥх 2015 ашықәс, амз 11 ҳәа исгәалашәеит, аурыс исамолиоҭ иаихсит. Ҳара ҳлеишәа иалоуп, агәла иԥҳа ҭацаса дааргаӡом. Избан акәзар, агәла даҽакыла ҳихәаԥшит, ҳҭаацәа, ҳаҩны деиуазшәа даҳԥхаӡоит. Аҭырқә иҳәынҭқарреи аурыс иҳәынҭқарреи еигәлацәоуп. Абри ахҭыс анҟала са Аԥсынтәыла абра исзасит. Абра са акы агәаанагара ҳамоуп, ишԥажәбо, ишәылшома? Иҳәан, са исылшоит. Иҳалшоит, ишԥаҳалымшо, избан акәзар, абри иҟалаз акриз аамҭала ихараны ицараны иҟаӡам, имцароуп. Избан акәзар, аурысгьы ихәарҭаӡам, аҭырқәгьы ихәарҭаӡам, ҳара зынӡак иаҳхәарҭаӡам. Са сҳәеит, исыкәшо ҟасҵоит. Нас амҩа ҳақәлан ҳизцеит ҳара Ҭырқәтәыла аҳәынҭқар Ердоган. Иҿы ҳнеин, исҳәеит, абрас, абрас агәаанагара ҳамоуп, шәара ижәдыруеит, ҳара ҳҭоурыхгьы иалоуп, Нестор Лакоба, Ефрем Иашба, иҟалозар, шәеибаҳарбап Аԥсынтәыла. Уи даниџьеишьеит иара ихаҭыԥуаҩ. Ишәылшо иҳәан, иҳалшоит, са исылшоит, суаажәларгьы ирылшоит, сыԥсадгьыл иалшоит, аха шәа ишәылшозар, аиеи шәҳәозар ҳаиццап. Уи иҳәеит, аиҳабы ҳаизҵаароуп. Ибзиоуп рҳәан, са стәоуп уа. Иҩит абри, иҩны исыҭа, иҳәеит. Акәылбашьа иҩны исҭеит. Нас иара генеральный секретарь ишԥарҳәо сыздырам, уи изгар, иаргьы иҩналан, уи иаргьы џьаишьазаап, сара дсымбаӡеит, аха ибзиоуп, ицарааит, иҳәеит. Ҳааит абра, сара апрель 22 рзы абраҟа ҳаҟан, аҭырқә иделегациеи аурыс иделегациеи. Сыуаажәлар, сахьаԥсу, Аԥсынтәыла сахьатәу даара агәамч алысхит. Супер. Даара ибзианы специальный программ ҟарҵеит. Атәашьа, агылашьа, аҳәашьа. Ирҳәаз, ирҩыз зегьы ирацәоуп, уи аҳәарагьы аҭахӡам, аха са избаз, даргьы ирҳәаз, сыуаажәлар ирдырырц сҭахуп. Амни аҭырқә ус иҳәеит. Аҩбатәи, ахԥатәи акы Ҭырқәтәыла иҟаҳҵап, акгьы Урыстәыла иҟаҳҵап ҳәа иашьҭан уи аан, иҳәеит, аха абри аԥш амбианс, абри аԥш аиԥылара, абри еиԥш аԥшәмара ҳа иаҳзыҟаҵаӡом, иҳалшаӡом, ҳаҭанашьымҵан абри аԥш иаҳзыҟамҵар ҳәа абуаса рҳәоит. Абри са исҳәар сҭаху, ҳара акы уск ианаанаҳкылар, ишахәҭоу иҟаҳҵоит. Аха иҳадаҳкылароуп, иазхаҳҵароуп. Мамзар адунеи амилаҭқәа зегьы ирбарааит. Хыԥхьаӡарала ҳара ҳшаҟоу, егьырҭ шаҟоу. Аха Анцәагьы дызцхраауа ижәдыруа, Анцәа аиашьа дицхраауеит. Амҩа бзиа иқәу, ажәлар ирхәарҭоу, иара ииҭаху, абзиеи ацәгьеи еилыхны иааимшьа иара Анцәа ду, абзиа иашьҭоу иара дицхраауеит, ацәгьа иашьҭоу дицхрааӡом. Уи ауп ҳа аиааирагьы заҳгаз. Иахьагьы раҳагьы иацҵаны, иҳагқәоу ыҟоуп, иҳамгәаԥхақәоу ыҟоуп, аха 20 сқәша ҳшыҟаз аԥш ҳаҟаӡам. 10 сқәша рышьҭахь уажәы ҳшыҟоугьы ҳҟалаӡом. Раҳа иацҳҵоит. Анцәа даҳцхрааит. Са абри Ҭырқәтәылеи Урыстәылеи ианаибаб ашьҭахь ари иаартны еибацәажәеит. Ҳара ҳтәқәа, ҳа ҳшыҟоу жәдыруеит, хәыҷык ҳшьапхоуп, ҳалаҭгәырӷааны, гәыла-ԥсыла иҟаҳҵоит, иаҳҳәогьы иҟаҳҵогьы. Уи иаартны иазегьы рҳәеит. Ибзиоуп рҳәеит, анигьы данцозаргьы дцазар ҳәынҭқарцәа ирарҳәан, нас сара Москва аԥхара саршьҭит. Игор Морозов ҳәа, сенатор аиҳабы. Сцеит, уагьы даара пату ҳақәырҵеит, шәара, рҳәеит, аԥсуаа шьа иалоуп, шьда иалоуп, шьгьана иалоуп. Абри аусқәа даара ибзианы иҷышьқәа иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, ҳара Ҭырқәтәыла даара пату ақәҳҵоит, ҳаизыҟазаашьарагьы бзиахааит ҳәа ҳгәы иҭоуп, рҳәеит. Ателевидениегьы программа ҟаҳҵеит, са Енгин Ҭасҟәыч-иԥагьы дсыцын, Анцәа диныҳәа, депутатс дыҟоуп Ҭырқәтәыла, ажәлар изегьы дырдыруеит, абри алхрақәа аныҟаз ашәындыҟәра зкуаз аиҳабы. Даара ибзианы иаҳԥылеит, уа Путин ихаҭыԥуаҩ Дугин, Александр Дугин иареи ҳаиқәшәеит, ателевидение шысҳәаз еиԥш, РИСИ ҳәа иҟоуп, удыруеит, стратегиа аганахьала аус ахыруа. Аха иҟоу жәдыруа, уажәы адунеи абри ҳакәша-мыкәша Ҭырқәтәыла иҟоу ахҭысқәа санрыхәаԥшыр, риск ыҟоуп уажәгьы. Иҟоуп адунеи амилаҭқәа, аурыси аҭырқәеи еиҿадыргылар, ирылшозар иеибадыршьыргьы. Аха изхәарҭоуда? Са Урыстәыла ателевидение абра срасуеит. Ҭырқәтәыла иҟоу аполитика имҩаԥызго аиҳабацәа, Урыстәыла иҟоугьы, аҳәара ҟасҵоит. Абри шәахәаԥшра. Ажәлар иузыжьаӡом. Жәларак изегьы иужьыӡаӡом. Шәахәаԥш, ишполитика аналышхо, аҭырқә ижәлари аурыс рыжәлари. Иаха иҟоуп 2000, 200 000 еиҳа Урыстәыла, Ҭырқәтәыла урыс ҭаца. Еигәылахеит, еиуацәахеит. Абра дшрыхәаԥшыр, иалырхааӡам ҳәашьаԥшьы, ҳа ҳаигәылоуп. Бзиа ҳаицыбзазароуп, бзиа ҳаицыҟазаароуп, ахәаахәҭраума, аполитикума, атуризмума, аха ҳаицацхраауп. Ажәлар ирҳәо абри ауп. Аполитика имҩаԥызгогьы абри иашьҭазар, изегьы ҭынчроуп, ԥшӡароуп, бзиароуп ҳәа схәыцуеит. Ҳазааҭгыларц сҭахын иахьатәи шәус. Шәаԥхьаҟа усқәас ишьҭоу инагӡатәны, Насгьы мҩақәас ижәбо, ҳаизыҟазаашьа иҵегьы амҽхак арҭбаара, иҵегьы ҳаизааигәаны, иҵегьы ҳжәҩахыр еибыҭаны ԥхьаҟа ҳазлацаша. Сара абарс исҳәар сҭахуп. 40 сықәшьаԥха университет сымцаскәа, ԥсышәала аԥхара здыруан сара. Сара-сарала исҵан. Егьи уи аан ашәҟәқәа ирацәаны саԥхьон. Иԥхаазгаз, абри сыԥсҭазааразы иԥхаазгаз, егьи зшьасҳәап, аԥхара, аамҭа. Имариаӡам ҳаргьы ҳазышьҭоу. Аха уажәы абри аан избоз акқәа ыҟан, Совет иҟамзи, Soviet Union. Нас аибашьра ҟалеит, нас ахыԥшымра азхаҵара ҳарҭеит. Нас уажәы иҳамоуп, аекономика аганахьала проблемақәак, аха ҳархысуеит. Абри иара хәыҷы-ҷык азҵаара акәымкәа иазхасҵоит, аҭырқәгьы азхаҵара шҳаиҭауа, Европагьы азхаҵара шҳарҭо. Избан акәзар, ҳара Анцәа ҳлахьынҵа ианиҵаз, ҳнапы иаҳа иҳаигаз, ҳауаажәлар иалхны ахаҵа бзиақәа зхы ақәызҵаз, рхы зқәырҵаз ҳаԥсадгьыл. Ҳаҟәыҵӡом зынӡак. Шьаҿак шьҭахьҟала ҳцаӡом. Абри аҭырқә иҳәынҭқарра аҿы ҳцаны ҳаиқәшәаны ҳаицәымцәажәои? Абуагьы расҳәеит, сара санааир, абра сажәа ҳзалагаӡом. Абри ахыԥшымра, аиааира, ахақәиҭра, уи даҽоуп, уи ҳахысхеит. So, ҳара Ҭырқәтәылеи Аԥсынтәылеи економи, политик, ауаҩыра, ахәаахәҭра, аусқәа раҳа ирбзиара, ацара-ааира. Ишәысҳәо, сыхӡаԥшь иазхасҵоит, краамҭа мҵыскәа амҩагьы ҳартуеит, апаспортгьы азхаҵара ҳарҭоит, ацара-ааирагьы раҳа иҭынчхауеит. Са издыруеит аҭырқә иполитика Аԥсынтәыла, уи аҭырқә иполитика анысҳәар, саргьы Ҭырқәтәыла сҭеиуп. Уи иаргьы дадҳәалоуп, издыруеит, international NATO concept рҳәеит, егьи рҳәеит, Европа рҳәеит, егьи, аха абрас ихарԥаны иҟаз иполитика ааирҳәуа далагеит. Даҽакыла дҳалацәажәауа, даҽакыла дҳахәаԥшуа далагеит. Хәыҷык иаҳчҳароуп, хәыҷыкгьы ус адаҳулароуп. Иазхаҵаны ус адаҳулар, краамҭа мҵыскәа амҩагьы аартуеит, асамолиотгьы цоит, иааиуеит, аӷбагьы цоит, иааиуеит. Абри ҳаԥсынтәыла стратегиа аганахалагьы раҳа иарӷәӷәоит, амч ҳауеит, економи бзиахоит, ажәлар ҭынчра роуеит. Акызаҵәык схалагьы гәыла-ԥсыла ажәлар срыҳәоит. Абри 40000 еиҳа зхы ақәызҵаз ҳаҷкәынцәа, афырхаҵа, иҳамхашҭрааит. Анцәа иааишьаз мышкы, иааишьаз мышкы дыԥсуеит. Нас ҳаиқәшәоит. Са зынӡак исымхашҭуа абри ауп. Нас ҳаиқәшәоит дареи ҳареи. Анацәа ирдыруеит. Ахәыҷы, ахәыҷы, абри агара илоу ахәыҷы уанифҩыша, абра ирҳәеит, џьаннаҭ фҩы рҳәеит. Афҩы. Амни ахәыҷы димдырӡакәа, аҩнра имамӡакәа, еилимкаакәа иԥсы ақәиҵеит иԥсадгьыл. Нас ҳара ахақәиҭра иабаҳҭахыз ани аус егьи аҭира, афара, амарала иҟалаӡом. Ус адаҳулароуп. Аԥхӡы алараӡоуп. Иҳалалым акы, иҳалалым. Аусгьы, афатәгьы, адгьылгьы, аԥарагьы, изегьы ҳалалс иҟаҵо аԥхӡоуп. Аԥхӡы алазароуп уа. Уԥхӡы алазар, иҳалалуп. Иухарҭоуп, ууаазар, уԥсадгьыл изегьы ирхарҭоуп. Егьи абрас авантаж дуқәа иҳамоуп. Адунеи иаҳҳәап, Африка иҟоуп аҳәынҭқаррақәа, ажәларқәа, ус ами? Асиа иҟоуп, егьи иҟоуп. Ара, мышкы илоу ҳәа иҟоуп, илоу, стандартны. Мышкы 7-и 11-и сааҭ усуроуп. Иаҳа иаҳҭахӡам, 4 сааҭк иҳазхоит. 4 сааҭк мышкы ус ҳур. Ишахәҭоу. Ишахәҭоу иҳазхеит абранӡа. Анцәа уи ҳуаажәлар иҭынчны, ибаианы, ираҳаҭны, ишырҭаху рыԥсҭазаара мҩаԥыргара азыҳәан аамҭақәа ҳирбааит. Аха аҳәара ҟасҵоит, абри шьаҿак шьҭахьҟала ҳамцакәа, ҳхахәиҭра ҳаманы, абра ҳа иҳаԥсадгьылуп, царҭагьы даҽазар иҳамам ҳәа, шәара иазхашәҵа, са Ҭырқәтәыла сиит, саб Ҭырқәтәыла диит, аха ҳлеишәагьы, ҳхьабзагьы, ҳабызшәагьы, ҳгьангьы, ҳшьагьы, ҳдагьы зыхьчо ҳаԥсадгьыл ауп. Даҽа дунеи зынӡа, џьара заҵәык ҳахьчаӡом. Ҳаԥсадгьыл. Избан акәзар, аԥха абри алеишәа, ахьабза, абызшәа адгьыл аҭахуп, абри ашәҭаԥшь, аӡы аҭахуп, анышә аҭахуп, да, ҳара ҳӡгьы, ҳнышәгьы абра ауп. Уи азыҳәан ҳаҟаӡом. Ҳа ҳполитика, ҳԥеиԥш, ҳуаажәлар рҭынчра, ҳаԥсадгьыл рыӷәӷәароуп. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, аамҭа ԥшааны ҳастудиахь шәахьымҩахыҵыз. Издыруеит, иакымкәа-ҩбамкәа шәаԥхьаҟа аус дуқәа шьҭоуп, убарҭ рҿы ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьасшьоит. Иҭабуп. Иҭабуп. Ҳтелехәаԥшцәа, аҵх алԥха шәоуааит, абзиараз.